Ih tơgŭ bĕ ta, ta mŭt hrŏm kơ phŭn bruă amăng blan anai. Ta mŭt hrŏm mơ̆ng bruă pơpŭ apui phrâo, hăng pơkrăp apui lŏn Paskha. Amăng anăn Ama, Ană, hăng Jua Adai. Amen. Khua Adai dŏ hăng ƀing gih yơh. Ơ adơi amai ayŏng kiăng khăp, amăng mlam kơ Yang Đuaĭ Klaih anai, mlam Yêsu Khua ƀing ta, Yang jao tơlơi djai truh pơ tơlơi hơdip. Khul jơnum tơyang iâu siap ƀing ană čô dar biar dŏ lŏn tơnah, pơƀut pơƀut mŭt sa hrŏm, hrŏm yơh lĕ. Yua anŭn ƀing ta krư̆ pơkrăp ƀơi Yang Adai, hăng pơpŭ kơ dŭm bruă mơyang, pơhơdơr bruă Paskha Khua Adai. Kiăng rơmang mŭt hrŏm amăng tơlơi lui ñu kơ tơlơi djai, hăng hơdip dŏ ñu amăng Khua Yang Adai. Pơpŭ apui phrâo. Ñu laĭ kơ ta: Ơ Khua Yang Adai, yua mơ̆ng Ană Ih brơi laih kơ apui anai jing bơngač rơđah kơ ƀing pô đaŏ gưt kơ Ih, rơkâo Ih pơpŭ pơbơyan brơi kơ apui phrâo anai. Kar hăng amăng hrơi yôm pơpŭ kơ bruă Paskha anai, čă răng amăng ƀing gơmơi dŭm tơlơi mơ̆ng Adai, Ih brơi kơ ƀing gơmơi tui hrup mơ̆n pơ bơngač rơđah hlŏng lar hăng răng jua hơget. Kơnang ƀơi Pô Kristô Khua ƀing gơmơi. Amen. Pơkrăp apui Paskha. Pô Kristô hơnơ̆ng sa čô, tơm hrơi hăng hrơi anai, Alpha hăng Ômêga, či lĕ phŭn hăng đŭt, Ñu yơh Khua phŭn jang. Hăng djŏp rơnŭk, Ñu yơh ư-ang hăng pơtao. Truh rơnŭk, truh rơnua hlŏng lar. Yua mơ̆ng rơka, yua mơ̆ng rơma tơlơi rơka. Mơyang hăng ư-ang. Rơkâo Pô Kristô. Rai lăng. Hăng pơjing ƀing ta. Bơngač Pô Kristô. Bơngač Pô Kristô. Mơ̆ng ayŏng kiăng khăp, tơdah anai ta hrŏm hăng pơmơtuan, atŭ hŏk mơak Paskha, mơak Khua Yang Adai, kơ Yêsu Khua Adai, ta pơmĭn čă amăng tơngan ta, pơlei Paskha, či lĕ apui Yêsu Khua Adai, kơ ta Anŭn yơh hŏk mơak ƀu kâo mơ̆ng sĭt nŭn mơyang, hŏk mơak pơpŭ Paskha amăng tơlơi atô anai. Ta ƀu kâo mơ̆ng pơmơtuan, yơh kơ Khua Yang Adai lĕ atô mơak anai. Hŏk mơak bĕ, ơ rơnŭk rơbâo ƀôn yang hiam. Hŏk mơak bĕ, ơ rơnŭk rơbâo ƀôn ling kơnang Khua Yang Adai. Ră pơthâo bĕ, mơ̆ng čai kơtang, čai kơtang kơ Pô Kristô prŏng prin. Hŏk mơak bĕ mơ̆n, ơ lŏn tơnah, iâu gah kra wang wang kơ apui rơđah. Kơ Jua ta, Pô hơdip glaĭ, jing bơngač pơsơrăng kơtang pơđuaĭ mơ̆ng klăm ih. Hŏk mơak bĕ ih, ơ amĭ ƀun jơnum mơyang, ƀăng čơrơa kơ rơđah. Khua Yang pơhơdôm brơi mơgơi kơ amĭ mơyang. Kơ yua, yua kơtang ƀun ană bơni hơơč. Khua Yang dŏ hăng ƀing gơ̆. Ñu dŏ hăng ih. Pơđĭ bĕ abih pran jua ta. Kơ anăn bơni kơ Khua Adai. Bơni bĕ kơ Ama Adai, Khua Yang ƀing ta. Sĭt yơh biă mă yơh, sĭt yơh biă mă yơh, phŭn ană hŏk mơak atô bơni abih pran jua kơ Ama Adai, Pô kơtrư kơtang, Pô mơyang gơmơi ƀu thâo ƀuh, truh pơ Ama, truh pơ Ană Yêsu, Ană Ñu Kristô, Pô Khua ƀing gơmơi. Ñu yơh ƀơi anăp Ama Adai Pô hlŏng lar, tŭm nua gah kơđi dŏ mơ̆ng Adam. Ñu yơh khăm tŭ tră ƀuah tơlơi soh ôn. Kơ yua ta anai yơh klăm pơpŭ kơ bruă Paskha, bruă ba klâo ană triu sĭt biă, tơbiă tră ƀuah ba amăng pơkŏm sang ƀing pô đaŏ gưt. Anai yơh klăm, ơ Ama kiăng khăm, Ih pơklaih khul ană Israel mơ̆ng čar Êgupti. Hiam drơi hiam jăn, brơi găn ia rơsĭ mơnia amai mơsa tơkai. Anai yơh klăm Ih pơklaih ƀing gơmơi, mơnuih đaŏ gưt kơ Pô Kristô, dŏ ƀơi lŏn. Pran jua tơma sa pran hăng abih bang khul ƀing pô mơyang. Anai yơh čai kơtang Pô Kristô, pơgôp brơi brơi hăng tơlơi djai, hăng mơ̆ng hơdua Ñu tơgŭ hơdip glaĭ, tơgiăng hơgĕt hmâo yua, tơdah ƀu hmâo bưng ai pơklaih. Rơhai rơhông glông jơlan pran Ih thâo pap pơñai, čơri čơrai pran ai Ih thâo kiăng khăm pap, song pơklaih pô lu Ih trŭn jao ană pô. Sĭt Pô Kristô tŭ jai tơnap kơ mơdui pơčah tơlơi soh mơ̆ng Adam. mơyŭn biă tơlơi soh anŭn, hmâo gơ̆ kơ ƀing gơmơi mơ̆ hmâo pô pơklaih jum hăng. Ơ, glăm mơak biă, sa čô čang Ih tui thâo rơhông mơ̆ng Pô Kristô, tơgŭ hơdip glaĭ mơ̆ng ƀing djai. Kơ Ih yơh amăng krah hmâo či laĭ, glăm ƀăng čơrơ̆ kar hăng đar hrơi, glăm mơ̆t jing mơ̆n bơngač pơrơđah tơlơi mơak kâo. Kơyua dah glăm anai tui pơmơyang hăng pơdơi tơlơi răm, pua tơlơi hiam tơlơi soh, pơrơtuh ƀing pô sang, pơmơang kơ ƀing pô rơngot, pơrơot kơ tơlơi rơañ, tañ pơhiam, pơprăp pran khăm kơnang, pơrơnang ƀing pô kơtang rai. Ơ Ama, Ih pô mơyang, amăng glăm anai, ba plai kơ mơ̆ng ai Ih, rơkâo Ih čơkă tŭ mơ̆ng tơngan ƀing gơmơi, pơtŭ kar hăng hơdua lơ̆m glăm. Apui hiam ča đĭ mơ̆ng glông, mơ̆ng gong kling, khul jơnum ain pơyơr kơ Ih. Gơmơi thâo krăn hơgơt či kiăng apui anai lơ̆m ča đĭ kơ Ama Adai. Apui anai čai pơpha tui rŏng rơđah gơ̆ mơ̆ đăm lui ôh. Ơ, glăm mơak biă, glăm kŏn kơ adai hăng lŏn, glăm mơnuih pơprŏng hăng Khua Yang. Yua anŭn ơ Ama, mơ̆ng gơmơi iâu rơkâo Ih pap brơi kơ apui ling Paskha anai, pơgop mă apui ling kơ Ih, tui čang nanao amăng glăm anai. Rơkâo Ih brơi apui ling anai jing khăm hrăm Ih. Rơkâo Ih brơi bơngač rơđah Ñu tui mơ̆ hăng bơngač rơđah pơtŭ gah rơngit glông. Brơi kơ apui anai dŏ čơdơ̆ng čơkă pơtŭ sing mơguah. Sa boh pơtŭ rơđah nanao ƀu thâo lĕ, mơsĕ Pô Kristô Ană Ih. Tơgŭ hơdip glaĭ mơ̆ng ƀing djai, rai pơsrăng kơ Ih abih bang mơnuih, bơngač rơđah hăng tơlơi rơnŭk rơnua Ñu. Ñu yơh Pô hơnơ̆ng hơdip, Pô git gai hrŏm tôm Ih Ama, hăng Pô Jua